The reason why we have our uh, physical traits uh, as a male or as a female is because of the hormones. Hey, okay? in males we have a hormone called the testosterone. And testosterone is what gives us our features as a male, uh, our muscles, our voice, our look. It's all because of testosterone, the sexual hormone. <laughs> Hi, I'm Galvin. Welcome back to another video. Today, we're going to look at from one Science. I'm looking at the formation of an organism. And later on, we we'll look at the system inside our body and how each of those systems work together to make our whole body function. Okay, so let's start with the formation of an organism first. But uh, sebelum ni, kita dah belajar tentang sel. Dan kita tahu sel ini actually the basic unit of our body. Okay, sel is the basic unit of our body. Since we know that our body made of a lot of the very, very tiny cell, Okay, we need to know how this cell now menjadi lebih besar. Besar tu lagi besar lagi, then lagi besar lagi, sampai dia menjadi satu organisma which is like us, ourselves. Okay, so let's start. Cells is multicellular, cells in multicellular organisms which is like us. Okay, multicellular, just to revise. Okay, kita ada dua jenis organisma, satu multicellular, satu unicellular. So, when we talk about unicellular, we're talking about the one that only is one cell by itself. But when we talk about multicellular, we're talking about many cells and hey, many cell combine together to make one organism okay and uh, these cells they are organized into a few category tissue organ system and organism okay so jadi kalau kita tambah sel tambah organisma kita ada lima jenis kategori uh, dalam badan kita lima jenis ataupun lima kategori sel dalam badan kita the first type is a normal cell first type is normal cell singular ha huh? one cell second is tissue eh hey, tissue Okay, third one is organ. Okay. Third one is organ. Fourth one is going to be system. Okay? And then fifth one going to be entire organism. Okay. So what happens is uh, the way our body works is you can see there are so many systems here. What happens is actually our body is going to be made out of five types, okay? Cell, tissue, organ, system and A whole organism, so they actually berperingkat ataupun bertingkat-tingkat. So they will always start with the cell first, right? Okay? They will always start with the cell first. One cell by itself, one cell, the basic unit of everything. After that, dia akan meningkat lagi. A few, cell, a few cell they will come together. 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 We call this tissues, okay? Tissue, okay? A few cell make into a tissue. Okay. And it must be the same cell. Okay. Jadi hubungan antara sel dan tisu adalah it must be the same cell. Okay. The same cell that make the tissue. After that, you are going to make into next level going to be an organ. Okay. Let's say your perut lah or whatever. Okay. Organ. Okay. Okay, and then the hubungan antara a tissue and organ is it has to be a different tissue different tissue. Okay, different tissue make up an organ. Because you know organ, let's say our perut lah, perut. Many layers mah, kan? You know? got the layer inside, layer in the middle, layer on the outside. So there are many different type of tissue that make up one organ. Okay, sebab perut kita berlapis-lapisan. Jadi untuk lapisan yang berbeza itu, kita mesti ada mempunyai tissue yang berbeza untuk gabungkan ataupun cantumkan bersa untuk menjadi satu organ. Okay, so we have different tissue made into one organ. After that, what happen is we are going to have a system, okay, which is a whole. Okay, including. Okay, let me put it in blue. Okay, a whole uh, system. Okay, let's say a digestive system. Okay, you're going to have the whatever lah, the perut. Then you have the all the usus, all the here. Okay, inside the inside the person's whole body. Lah, okay, what happen is this time we call it system. Okay, we call it system. Okay, system is made out of many organs Kenapa? Let us see ah ha? different organ. Why? So let us just take an example. Let's see like this one. Ah uh, let's take digestive system. Let's look at this one, digestive system. Tambah kata, satu sistem diperbuat daripada ataupun merangkumi beberapa jenis organ. The mouth, the esophagus, liver, stomach, intestines, small intestine, large intestine. This semua organ ni dia actually sebahagian daripada sistem ah uh, this uh, digestive system. Right? Digestive system. It's come for the same system. Jadi, the hubungan antara organ dan sistem or the relationship between organ and system is that they are made out of different organ. Then after that, once you're done with this, you will end up with a whole person. Okay? Sekarang, beberapa jenis sistem gabungkan sekali, cantumkan sekali, akan menjadi satu organisme. Or one organism. Okay, and that, you, that is going to be one human lah, or basically one person, which is made out of different system different system. Okay? Jadi, one cell, the same cell. Cell yang sama, okay, they will come together, make one tissue. Same cell make one tissue. After that, many different type of tissue will come together to make one organ. Okay? Make one organ. Make one organ. Okay, what difference is when it has many different organs? What happens is it is going to chantumkan sekali like our blood capillary, our blood artery, our our vein, whatever lah. They will come together to make one system, the okay, blood circulatory system. Let's say after that, what happens? The blood circulatory, circulatory system. Going to combine, we are the system. The digestive system, endocrine system, excretory system, respiratory system. They will come together to make one organism. Organism yang berangkumi kesemua sistem dalam badan kita. Okay? So that the relationship, same structure and similar functions is tissue lah. That means same structure and and similar function means ah uh, this tissue, ah uh, all the tissue ah uh, that means tissue yang sama jenis dan sama uh, sama this ah uh, uh, fungsi. okay there is going to be uh, only one type of tissue let's say uh, muscle muscle tissue okay or muscle cell or muscle tissue okay it's going to be only one type muscle is going to only contract relax only get muscle okay so same structure similar function okay and then uh, after that uh, different tissue and organ we understand this different tissue make into one organ and different organ made into one system and then different system into an organism okay so now let's go into systems in the human body Let's see there are different systems that coordinate to form a complete life. Jadi kita ada banyak sistem yang akan cantungkan sekali ataupun gabungkan uh, dengan satu sama lain untuk menjadi satu organisme. So there are different systems that coordinate to make a complete life. Let's look at one them one by one. The first one is the blood circulatory system and this is throughout the whole body, throughout the whole body. Sebab kesemua bahagian badan kita memerlukan Uh, oxygen dan me akan mengeluarkan karbon dioksida when they are respiring, when they are going to respiration, all our body cells will use oxygen and will release carbon dioxide. Okay? Since our cell, okay, dari titik yang paling atas which is on our head, kepala, until the hujung of our body which is on the toes, there are going to be cells all over our body. That is why the blood circulatory system is going to be all over the body for it to supply uh, these blood, supply blood which the blood have a few things. Let's see what the blood have. When in the blood security system, it have the heart and it has the blood vessel. The heart is the place for it to centralize the blood. Okay, all the blood will pass through the heart. All the blood will pass through the heart for it to regain the to, to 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 regain the strength for it to pump the blood to all over the places because the heart is the one that pump, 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 all over the body. So when the heart pump the blood going through the blood vessels, what happens is we are going to have the blood transporting few types of things. Number one, respiratory gases. Maksudnya oksigen. Maksudnya karbon dioksida. Okay, semasa dia pergi ke sel, dia akan membawa oksigen untuk di di di, di uh, dibekalkan kepada sel kita. And then when it is going back, okay, semasa dia jalan pulang, when dia pulang to your heart, then go to your paru, what happens is dia akan bawa karbon dioksida. Karbon dioksida yang telah dihasil daripada sel kamu yang akan dia akan ditukar lagi uh, daripada jantung kamu sehingga uh, sampai ke peparu kamu then it will become again new uh, fresh blood or become a blood with oxygen again okay, so it's a cycle uh, dia keluar okay, dari jantung dia keluar oksigen lepas tu dia pergi sel-sel habis gunakan dia akan okay, jalan balik lagi pergi jantung pergi ke paru to get oxygen again while releasing carbon dioxide down uh, carbon outside so it's going to be a cycle respiratory gases second it's going to bring bring nutrients nutrients like what nutrients like your vitamin your mineral all that in the blood so it will bring to many parts of your body okay but We have different parts, mah. Let's say your nail lah. What will, what will be? Where do you get the nail, the nutrients from to make our nail? Where is the nutrients to make our hair? Where is the nutrients to make our mucus that is going to be transported by the blood? Because the blood is going to be taking this nutrient from many of our places. Lah, uh, let's say, lepas uh, this uh, uh, digestion in your stomach, okay, is going to go to your intestine, okay, liver, kidney, all that kind of thing. Then the blood will be bringing all these kind of thing lah, okay? Will be bringing all these kind of thing. So, it will bring nutrients. After that, it will bring what? It will bring hormones, hormones. Because hormones actually we call it a uh, uh, chemical messenger. Okay? In chapter three we learn later, we call it chemical messenger. Dia actually lepas, uh, okay, sebab badan kita uh, ada satu tempat untuk mengesan pembaharuan ataupun apa-apa uh, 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 yang ubah dalam badan kita. So, if there is anything changes inside our body, what happens is uh, the brain will detect. Okay? Once the brain detect Agree not. The brain has to send message to other parts of our body. Okay, other parts of our body. Let's say our kidney. Ah, let's say our kidney. If our brain ah uh, detect there is something wrong if our body, they have to tell our kidney. How they are going to tell our kidney? Cannot suddenly call ma? call the kidney punya phone, then call the call the kidney and tell eh hey, hey eh bro, I have to start doing something. Cannot. They have to send a message to the kidney What happens is they will use the hormones Or we call it chemical messenger They will send the hormones Okay, melalui system, the endocrine system They will send the hormone to your body So they call it the chemical messenger And sending of this, they will probably carry it in the blood Okay, some they carry it in the blood Some they carry it in the other vessel Okay, but they will carry it in the blood as well Then waste product Waste product macam apa? Waste product macam urea okay, urea Which is not going to be useful That is why if you uh, have ever come across some people, they actually have a problem with their kidney. What happens is they will go to dialysis center to what do you what what do you call that? What to clean to clean their kidney to clean their blood. They will have a needle where they will poke here, okay? in and out the blood in and out. So what happens is the blood they will flow out of their their body into a machine to clean the blood and then the blood will flow back into their body. Okay, that is if you got kidney problem. So, what happens is, it means that the kidney actually is the organ, is actually the organ for us to clean our blood. So, every time our blood, when it is dirty, when it is dirty, it has toxin, Okay, urea, toksin lah, basically toxic uh, uh, ataupun sisa bertoxic, bahan bertoxic in the our body, what happens is, the blood, it will circulate into the kidney, no, the blood will circulate into our kidney, we call it the hepatic artery, it's a very big vessel, it's going to go through into the kidney, lepas tu the kidney is going to clean. Macam mana kidney buangkan sisa toksik tu? Dia akan buangkan daripada darah kita, dia akan buangkan semasa dia menghasilkan kencing, dia akan membuang sisa toksik itu ke dalam kencing dan akan Lepaskannya semasa kita kencing ke dekat tandas. Dekat tandas. It's going to come up from our urine, bringing out all the dirty substances, or bringing all the waste product, okay, like the urea and all that, out of our body. At the same time also, carbon dioxide is a waste product. So when it says transport waste product, juga maksudnya ia akan membawa karbon dioksida, membawa dia daripada sel bawaannya kepada peparu untuk dikeluarkan daripada badan kita. So it's also waste product. So respiratory gases, nutrients, hormones and waste product. Okay. The two organs that are being uh, uh, involved in this will be the heart and the blood vessel. Hey. Okay? Same time let's go respiratory system. There are going to be three big uh, main parts. The nose. The trachea and the lung. So the nose is where the in the air in. After that, the air has to travel to your lung. So when they are traveling across your throat here, the whole place from your nose back to your head and then into your throat into your lung, we call it the trachea. There's gonna be a pipe here. Call it the trachea. The trachea going to go into your lungs. You have a pair of a pair of lungs. What happens is It's going to help you to absorb the oxygen from the atmosphere and then it's going to release the carbon dioxide into the atmosphere. So very simple respiratory system. After that, we're going to have digestive system to digest whatever you have done or whatever you have, you have, eaten. So there are many many parts because we got many many type of food that we eat right now. Sometimes we eat ayam goreng, sometimes you go to the mama, you have something else, sometimes you go buffet, sometimes you eat the desserts lah, whatever. So what happens is, mouth definitely we must bring the food into our mouth. Uh, to put it into our body, there's no other place you can put food, so put it in your mouth After that, you will go through down into your stomach or into your intestines That one, they have to go through a pipe also Tadi, we have a pipe for the air, we call it trachea Now we have a pipe for the food, down your throat, we call it esophagus From the mouth, into the back of your head, down to your body, we call it esophagus Which, spelling, please be careful, O-E in the beginning, F-A-A, F-H-A, Esophagus, okay, F H A P H A, okay, phagus, esophagus, okay, careful with the spelling. And it's going to bring the food to your, okay, digestive organs. Which you also have the liver, okay, liver, right, that produces, okay, all these uh, enzyme for you to uh, digest your, your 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 food. Then you have stomach where you store the food. Then you have the small intestine, large intestine, and they are going to break down. Okay, break down, complex food. Complex means what? Means is a very big piece of food that is uh, have a lot of things inside. Kan? Sebab kita makan let's say, kek cake lah, cake. Kan? Apa yang kita guna untuk buat cake? Ada telur, ada tepung, ada minyak, ada apa tu? Adalah margarin, ada air, berbagai jenis barang dalam. Okay. So what happens is, there is going to need to break down. Sebab cake kita makan. Let's say satu sudu cake It's going to be the whole thing The cake mah Now Their job of the body Or the organs Is to break down these things Into different parts The protein The carbohydrate The fats And then the breakdown some more The amino acid The breakdown Everything they break down So they break down The complex food Into smaller form So that the nutrients Can be easily absorbed Into the body So that badan Ataupun sel Kita boleh mengerap khasiat semua ni Daripada All this uh, The food that has been digested After it's digested They will send it to To all the cell, okay? Then that is way use up these uh, nutrient. Then after that, you have excretory system. Excretory means uh, to buangkan the things that we don't need, okay? All the waste product that we don't need. So, you have the lung, eh? Okay, peparu. This is to membuangkan gas yang kita tidak memerlukan, uh, yang merupakan carbon dioxide. okay? The gas that we don't need. Uh, after that, we will have a kidney. Kidney is to menghasilkan kencing, which is going to throw away our urea. Right, together with all the other waste product or the uh, toxic substances, we're going to throw it through the kidney. Okay, and then you have the ureter. The ureter is the one that uh, transfer the urine. Okay, transfer the urine from the kidney through the ureter into the urinary bladder. Ureter is to transfer, transfer to bring the urine from the kidney to the urinary bladder. And at the urinary bladder is where you store, store. Okay. Simpan, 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 simpan Stop, stop The kencing before you go to the toilet So, third you have the skin Skin is for what? Skin is for sweating Berpeluh Semasa so, kamu berpeluh Your skin, kulit kamu akan ada fungsi fungsinya untuk mengeluarkan peluh dan menghasilkan peluh juga. Okay, so they will remove excretory products such as the urea and the uric acid from the body. So urea and uric acid, these two things, it will be inside your uh, peluh, they will be inside your kencing, okay, inside your sweat and your uh, this um um urine, okay. Come next, integumentary system. Okay, integumentary system is talking about the outer, outer shell of our body. Okay, made out of human skin that protects the body from infections and keeps the body from losing water excessively. So what happens is uh, our skin actually is waterproof. You know that our skin is actually waterproof. Okay, what happens is uh, this will protect our body actually from infections. Okay, because uh, imagine the outside of our body versus the bo inside of our body. Okay maybe you have seen before lah, some movies or some video clips have ever shown our how our body look like inside it looks very different correct not inside looks like very fragile very dangerous okay if it get kena a bit of dirty stuff it may have infection maybe have bacteria infection maybe have some kind of disgusting growth inside so what happens is our body on the outside needs to be able to protect us from this because we are going to go through many different environment every day betul tak Our alam sekitar yang kita berada setiap hari berbeza-beza dan mungkin kadang-kadang kita okay sometimes we drop into the longkang gape okay it will uh, damage ourselves if we don't have the skin to protect us okay so what happens is the entire skin. Which is covering all our body, will protect us from this infection and keeps the body from losing water excessively. Kena kerana sistem kulit ini dalam kulit kita ada beberapa lapisan Und uh, under our skin there are many types of layers and all these layers they will work together to protect our body by preserving okay and to and to uh, conserve the amount of water inside our body. Sebab badan kita dipapar daripada 70%, 70 air. Jadi kita mesti uh, what do you call that? Protect or uh, memulihkan. Okay, air itu daripada dihilangkan kepada alam sekeliling so that we are still um, full of water. So, the skin will be doing that. System kulit. yeah, okay, the kulit will be doing that. After that, you have muscular system which is going to be underneath your skin. The muscles. Okay, the muscles is the one that contract and relax. Yeah, okay, they call it contract and relax. This contraction and relax is actually what makes us smooth, is what makes us breathe. Or not. When your, your, your these intercostal muscles, they call it the muscles here. When you inhale, exhale, inhale, exhale. Actually, is the contract and the relax of your your muscles. So if your muscles don't contract, relax, you cannot move. If your your let's say your face, your face don't contract, relax, you cannot talk. If your tongue don't contract, relax, you cannot, you cannot taste, you cannot eat, you cannot bite. Okay, so what happens is your entire muscular system assists the human in all the movement, in all the movement, pergerakan. Okay, after that, you have the skeletal system, and underneath the muscular system is going to be the skeletal system, which is talking about the bones. Okay, so we know that there is going to be big parts, okay, of the bone, like our here, we call it the skull of our head, okay, our skull, we call it the head. Then here, if you want, if you need to know here, we call it the pelvis or the pelvic girdle, we call it the pelvic girdle. Okay, the name is called a pelvic girder. So very big bones are like, in our body. Then also there are many other type of bones lah. But we just put it bones in general because you got the skull, you got the ribs, you got the the backbone. Okay, uh, they call it the, what the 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 many types of bone. No, oh. the skull lah, lumbar. Okay, uh, and then you also got the uh, pelvic girdle, pectoral girdle, okay. Then you got the bones, okay. The ulna radius, okay. A lot of bones in your body. So all these bones, what happens is they will provide support, okay? Provide support, bertahan to your body and protect the internal organs. Karena, kind of, because when you when you knock yourself, let's say your you something knock here, very big thing knock here. What happens is there is going to be ribs for you to protect yourself. Karena, kind of, there going to be ribs. So if something very hard hit here, it may break your ribs, but you won't break your lung. Because your your bone it can help to your doctor can help you put back the bone no. But when your lung puncture there's big problem no. Very big problem no. Okay, your lung will fail terus, you know. So what happens is it must protect the organ. Similarly lah, like your like your stomach ke where this to be have bones here, the entire rib. Or even let's say your head, your brain inside. The brain is like tofu, no, very soft, no. Imagine if you don't have the skull, what happens is the brain swinging around. Eh, yeah? somebody give you a tight slap, then your brain shaking inside all cannot no. So they must have a skull for you to protect, you no, know, the organ that is inside very soft. Okay, so it protects the internal organs such as the lung and the brain. Okay, after that we have the lymphatic system. Lymphatic system is the one we call it the defense system. Defense system. Why? Because it has a lymph. Okay, lymph. Through the thymus gland, the lymph, the lymph nodes, the lymphatic vessels, they are going to flow. Something we call the lymph. Okay, and then the lymph has uh, cells inside. Our substances inside to protect our body against infection. So every time there is virus or whatever enter our body, this thing, the lymph, okay, and together with all the antibacterial or antivirus inside, they are going to go and attack, attack the things that are coming into our body. Okay, so it will protect our body against the uh, infection. They protect our body from infection. Okay, so let's see if we have any other uh, system that we have to cover. Yes. So we have systems in the human body. Three more: nervous system. Okay, any system, start off. nervous system, is the part of the brain, part of the spinal cord, and part of the nerves. So I'm just going to tell you that we have two types of nervous system. Number one, we call it the central nervous system, and then we also have the peripheral nervous system. Okay, peripheral nervous system. Because why? We have one main one main system here, and then we have a lot of these branches, correct? Not. The branches, like three branches like that. So what happens is they are going to cover our entire body from our fingertips up to our entire place, like basically. Why? Eh? Because the reason why we can feel things, huh, why we can feel things, huh, why we can feel things is because there is nerves that send information to our brain. Our brain collect information, okay, in terms of temperature, in terms of the sense, the taste even, all is through our nervous system. Okay, it will carry information. Okay, it will carry information. Okay, menghantar maklumat. Okay, daripada pelbagai bahagian dalam badan kita ke otak kita. Carry information in the form of nerve impulses. Nerve impulses. And your brain will coordinate all the body activity maksudnya badan kamu akan menyusun dan membuat keputusan untuk membuat untuk uh, mengadakan apa-apa aktiviti. -apa, uh, okay, that is going to uh, help your body eh, let's say breathing ke, okay, or digesting ke, or, or making your throat thirsty so that you drink water ke. All these kind of things will be the one that is making your right, uh, your, nerve, your nervous system, your brain is the one that is helping you to do this. So your brain is the one that is going to coordinate. Okay, coordinate. Okay, To protect yourself. In fact, let's say if you are touching a very hot water today, hot water, let's say you have hot water, you touch the hot water, suddenly you will jump, cry not. Sometimes you will you will curse, you swear after you touch, okay? You will you will be very shocked. Why? Because your nervous system actually is the one that will help you pull your hand away, okay? Then you pull your hand away from a hot water, say you are touching a hot water, then you will pull your hand away. It's because your nervous system detects detect there is a uh, danger and then they will coordinate, they will think about the danger and then they will carry the information to your brain, then it will carry the information back to your hand so that you would take your hand away. Okay? So that's the thing. Now after that you have endocrine system. And this endocrine system is made up of many glands and this is the one that you will always usually hear people say hormones is the one. This is the one that produces and control the hormones. Okay? So endocrine system you have many types of places, pituitary gland in the brain. After that you have the thyroid gland in your neck here, okay? After that, you have the adrenal gland, pancreas, then the ovary, testis also is the one that creates your sexual hormones. Okay? It will secrete the hormone to coordinate the body activities together with the nervous system. So the nervous system and the endocrine system actually have a very big connection. They have a very uh, strong relationship, very uh, uh, close relationship, hubungan yang uh, yang uh, sangat rapat antara uh, sistem saraf dengan sistem endocrine. Why? Because um, Once the nervous system uh, detect, okay, semasa sistem saraf mengesan ada satu perbaharuan -ba uh, uh, dalam badan, badan, badan kita, what happens is dia akan hantar message kepada sistem endokrin kita. They will send a message to our endocrine system to tell them to keluarkan hormon yang berbeza untuk uh, to uh, to control our body. Uh, to control our body. So what happens is it will secrete hormone, send the hormone to different organs in our body, okay? Uh, Together with our nervous system, they will send the hormones to our, our body so that our body can react properly. Properly, eh? properly. so uh, ovary, testis. If you're asking why we have it inside endocrine system, is because uh, our body is uh, the reason why we have our uh, physical traits uh, as a male or as a female is because of the hormones. Hey, in males, we have a hormone called the testosterone. And testosterone is what gives us our features as a male, uh, our muscles, our voice, our look. It's all because of testosterone, the sexual hormone. That's why endocrine system is the one that produces this. That's why the testis is part of it. Then, if you have for the females is uh, coming out of the ovary, we have the estrogen and progesterone. Is what gives us the uh, physical trait of a female, like your breasts, okay, or even, <coughs> even your memory glands, your milk or even your hair or even your face uh, this comes from the sexual hormones of progesterone and estrogen coming from the ovary of your of a female's uh, body then lastly you have the reproductive system uh, reproductive system is uh, as we all know is for you to reproduce to have children to bear children and it produces sperm cells which is going to be the, all the sexual cells okay sperm cells for the males ova for the females and hormones for our body. So the females, okay, you will learn this in chapter four later. But uh, as a general view, for the females, you have the uterus, the okay, uterus. Then you have the ovary, which produces the hormones. Then you have the vagina, for it to uh, collect sperm, for it to have reproduction Then for the male, you have the penis After that, you have the testes for it to uh, uh, produce the hormone as well So all these will work together as a reproductive system for you to uh, create offspring, create children and stuff like that which we will learn more in depth in Chapter 4, a very long chapter Okay, so that will be all for our systems in our human body Okay, we have a total of how many? 8, uh, 9, 10, 11? 11? Is it 11? Okay, we have 11 um, systems in our body Okay, of course there are more uh, advanced or in-depth system, but this is what you will need to learn in form one. You will learn these 11 systems, and then after that, we will go through them one by one. In the coming chapters, we will learn chapter 3, homeostasis. We will learn how your body is going to control itself using the nervous system and the endocrine system. Chapter 4, you learn about the reproductive system, how you create offspring, and so on and so forth. Okay, so today video ends here: system in the human body. After that, we're gonna look at other things like respiration, photosynthesis, and all that. So until the next video, remember. remember to study smart, study fast, and you'll be number one. Goodbye.